Casa antica di paese, a nostra epica di pese, quandu di lu to scalone. Tu vois, qu'il y ait plus de présence avec la voix devant et que les instruments soient derrière. Ultimi arrangiamenti per i musicanti. In stu studiu s'appronta un dischettu di ripresi di canzone di i fratelli Vincenti. Un prugettu purtatu da i so dui nipoti chì l'anu accumpagnati nant'à e scene durante parechji anni. U scopu, fà riscopre uni pochi di tituli. Hà fattu un'antra bellezza. Pensu chì sò canzone chì avà ùn sò micca abbastanza cantate, à u mo avisu. È s'è no femu què, hè per dì à certa ghjente, ùn vi scurdate micca chì ci hè statu què di fattu, è ci vole micca à scurdassine, perchè sò veramente affari belli. Per fà dispettu à mè, turmentu di la mia ghjuventù. A putenza di i testi franca u tempu. I dui fratelli travagliavanu in manera cumuna. Dumenicu cumpunia è Francescu scrivia. Una scrittura sputica, simplice è precisa, chì pò tuccà à tutti è chì s'intreccia in manera perfetta cù a musica. Hè questa a forza, pensu, dinù, di u pueta François Vincenti, di sta forza di pudè fighjà, di vede, d'esse fora di u so tempu, hè per quessa chì ste canzone ùn anu mancu pigliatu una riviglia, mancu appena, perchè chì sò d'attualità è po cù st'arte ch'ellu avia ellu, di pudè scrive cum'ellu scrivia, era qualcosa, una volta chì sta canzona era finita, fatta, scritta, finita, ùn c'era più nunda da assestà, tuttu era dettu, e parolle eranu ghjuste, c'era digià una musicalità in u scrittu. Per ghjunghje à un pruduttu finitu, ci mettianu u tempu chì ci vulia. I dui fratelli avianu una forza di travagliu è un'esigenza scema. Tuttu era pensatu è ripensatu. Di mantini stretti in fronte, ùn aspittate ritornu. Ogni petra negru fu. C'era un affare chì li piacia assai à ride, à discorre, ma nantu à u travagliu, nantu à a musica, era abbastanza diritti, vogliu dì chì una chitarra falsa ùn passava micca, o una chitarra chì ghjucava troppu forte, ci vulia à calalla. Dunque, era un'altra scola, eiu m'arricordu chì a prima sera chì mi sò inchinatu, cù a mo bassa, sapia pocu affari, s'hè giratu, m'hà dettu: si mineur, è allez, en avant. Porti da 70 anni, cum'è fiori di castagni, tragulinu. Chì fà, I spartimenti, Casa antica, U ritrattu. Tante canzone fatte perchè ogni persona si possi ricunnosce nentru. Tutti i temi di sucetà sò stati sfruttati. Ricordi di zitellina chì anu messu in musica cum'è U tragulinu, fatta per u so babbone. Dice chì a to vita hè stanca, tragulinu. Una sera, rientrendu da u travagliu, u mo fratellu m'hà dettu: «Sai, François, avisti da fà a canzona di u tragulinu.» Ùn si sà mai. Perchè u nostru babbò, si dice ancu Caccaru, era tragulinu. Allora eiu ùn aghju avutu chè à pensà à tuttu ciò ch'ellu m'avia racuntatu a sera veghja, quand'ellu venia da Parigi, passà l'estatina, chì era scularu tandu eiu. À ricurdà mi tuttu ciò ch'ellu m'avia dettu per fà a canzona, chì ci hà permessu dopu di cuntinuà veramente à fà a canzona corsa. Quannu di spartimenti. Una strada longa, cù centinaie di scritti, duie voci specifiche, ricunniscevuli à a prima nota. Autori, cumpunitori, cantadori. Francescu è Dumenicu Agostini sò stati i puntelli di ciò chì hè a canzona corsa oghje. Sì tuttu si ne và, a puesia di i fratelli Vincenti, ella ci starà per u sempre. Ùn si pò.